Lwami kuphinda kuphi la kufinya khona lo mbuso njengamanje ukubingelela yena-ke mathina cawisa intombi zomqamela amehla abanye zobaqamela imali thubwazi kana kwethu ngabe usuku lwakuqala la ngiyakucela ngicela ukuthi usubscribe share uphinde ucomment okhulu nakho wonke uma usubscribe ayikhamera lakhe hamba kodwa-ke sizosenza ukuthi kube wena okokuqala uthole notification uma sikufakela ividiyo hamba phambili ungakhohlwa ukulike ividiyo yethu welile sesifusane phansi nomlandeli kaMthandeni kulandela ukuba umlandeli kaMthandeni efakazele lapha nakwisolezwe ukuthi kuyacaca ukuthi-ke uMthandeni useyinkosi yomaskandi uzokhumbula ukuthi isolezwe liyanikeza option yokufaka imbono-ke umlandeli wakhe uMthandeni laphana ufake imbono hhayi uwelile wasegxima ehlala ngaphandle kokulandisa iy'ndaba mlaleli wami nokulanda ngiyazi ukuthi ujahe i-VN kawelile ekhuluma fusek wena uyinja wena uwobhala lamaphepha lawo wawuthwexe usixosa amasimba lapha usezinto exosayo ushutha amavidiyo usuncenga lapho usuza amavidiyo ngengoma kakhuzane kanti uphica cha uthi isilima mina ngingane mina mangibuka ngitela kabi mhlezi wawo isiphukuphuku ubizi uyifaka into engakudingi uyamhlela amasimba lathi umbhale inkosi okunuka leyo ibhala la ngoba uwobhala leli phepha ngiyakwazi uqili bakho wena ngiyakwazi uqili bakho lokho ubhizi unakana umuntu angakunakile phuma kulento phuma kulento inobungozi phuma uzoyejele wena uzobona yabona into ecala lengane liyavuka ke manje ngizokulaza ngikukhipha ukusa uyoze umnyeke lo mfana ngoba umazi ufunani akunika imali umanqele ngisishumi ubhizi lokho unaka lento engakudingi phapha kabi wena phapha kabi ahambe ejele waxhaphaza ingane encane namalungelo embuthi ayithola kamlaleli wami ukuthi-ke uwelile uhlaphaza kanjani njengoba-ke edalula nodaba lokuthi umlandeli weGcokama waxhaphaza ingane encane laphana. Eyi madodana asazi asihlangane laphana kwi-comment section ngizuvula kuthi wena mayelana nolu daba uthini ungakhohlwa ukulike usubscribe ushare uphinde ucomment okhulu nakho wonke ulike usubscribe share uphinde ucomment danko.